CPM bai CPM no chajak liya, CPM rok ma age oro bukhuk Biswapati bai chwng salai salai bai chwng Bijoy Debbarma bagwi ADC o Radha Charan Debbarma no achuk rikha, Ranjit Debbarma no achuk rikha. Tini joto lakhpoti. Karon daily bo jodi 2500, 3000 lakh khai rwkhe, TFC phal nai, chwng suna rupa ma sininai, chakri ma sininai, onek jubok cherai tongo, BA pass khai chakri maliya. A jubok rok, oi, ang onek borok no miss call ri mani, ano phone si khaiya. Chakri le pura tha. Ang ta kon tam sorkari chakri nangba. Astabol moidan, aro stadium tang rwkha, aro dukan tini hai, tupi phalo, juta phalo, aro hotel. Phan paima jaga khe borok bo neta dui dojon, tin dojon. Agiya neta rok jokhon montri wng tongphuru Tipra bwlwngo phaiya hai se. Tabuk khe swkang Radha Charan, Ogur Babu, sima kwrwi joto prakton montri, chairman, vice chairman, ek nagare thangwi 100 jon borok bai boktita rwlaijak hai se. A borok rok ADC jokhon khomota achuk phuru ekta bridge swnam klangliya oro, ekta nok tang klangliya, nok phunuk de hai se. ADC ni rang bai oro ekta nok tangjak kha ano phunuk de, ang le nukya, ang para rogo bo ang kami ang challenge o. CPM ADC theke ekta ban khur rwkha, kaisa pukur khurkha ano phunuk de. Kunu hisab kwrwi. Chini borok khali rajyo sorkar kok mang sao. Rajyo sorkaro jemon khomota, ADC ni bagwi bo alada rang phaijak. 31% rang chini borok bagwi biyang thang khlai langliya hai se. Radha Charan Debbarma boktita rikhai sao, "Chwng khaikha, onek khaikha." Borok khaikha ba? Borok khaikha ni Radha Charan Debbarma ni nwng ekta emon samung tang klangkha, Tiprasa rok te 30 bosor wanana nangliya nwng khaima kok le. Ora 18 mura lama o chini borok rok bwrwi bwsa bwsa rok no muya chopa chopa twi phalman nugo hai se. Aro se dam khailai ang ma saka aro ani logi phainai rok no. Salsa pai bwswk 50 taka. Ani logi himnai sao, "Sir, 40 khe mano mo Agartala." Ani duro. Omoro mo bai se bo bui pa pai no pa paiya. Sal hap tong lai. Ha? Mono da chwng wak bahan 400 jaga 350 ibuni him mwchango. Muya motha kaisa 50 taka, mono 40 taka bai dorkar khe tisa. Tisani matlang. A borok rok bagwi tini Radha Charan song dukan set tang klangma khamu. Watwi nokbar phuru dukan rimanna moto bebosta khai klangma khamu. Kichu kwrwi. Wanjwi rok khe bahai khe gwnang nai di. IGM hospital kebo thang tong khe. Machaliya, pun bahan bo machaliya. Aro ang hai pun bahan thokjaknai, wak bahan thokjaknai, chini bru rok bo tong le. Sojjon ya thangwi samni pukurni thangwi arom thar rikha. Ara khok chajagwi cha phuru khai somosto Riyang aro je soronarthi camp o tongnai rok tara chur. Borok sikok. Are sikok ba nwng se swnam le. Borok tani je borok rathar chaya ang hai borok a soronarthi camp o tongkhai. Ang khai tebo se dagati khai chakha mung hai te. Are ang khe oro mairung bai dal simi chai tongnai. 23 bochor nwng ano kuno odhikar riliya. CPM sorkar kuno kok saliya. 23 bochor sudu rajniti thwngkha. Ration tukha, ration o bo khaiklai chanai tongo. Tripura sorkar ni aro officer rwkha ble. Yango 3.5 kg phaikhe adha kg khaiklai narwknai. Biscuit 10 packet phaikhe dui packet khaiklai narwknai. Bosa bazaro mairung phalwi bosa tin nok tang tongkhai se. CPM durniti khaina joto jaga mano. Borok kwthwi rwkai tubur porjonto truck driver no sama khwnao ang agi. Koto baro iche 1200, 200 taka amare diya loyo bhatija. Borok kwthwi twi phaiman se 200 taka rang chao CPM rok hai. Thangkha bla baino. 25 bosor. Aphuru to Bijoy Debbarma khe Bijoy Rangkhol bai lainai sal hai ta hai. Jedike Bijoy Babu thango a jaga khe te jabra thang te bom mali hai. Tao ma bom bai khna ble. Chwng a jubok sao, borok dusia, party ni bo dus tongo. A Bijoy Babu no tini ang dolo phaikhe bobo jati ni hamjak di hin boktita rwnai. Ar CPM tongkha khe bo sanai, jati pati kwrwi chini khe party se, party ni jara vote diya nok sok di bongni. Wak rathar di, lama kasui budi, ain le CPM ni saja riyang. Borok Mizoram ni jokhon Tripura phaima haphaikha, tangwi haphaikha. Bukung kiting le bukung kiting se ma rwlai ble. Mizo rok bo bukung kiting, Riyang rok bo bukung kiting. Chwng Debbarma rok bo bukung kiting. Tangwi bukung kiting bai bukung kiting ma nanglai. Karon aro Riyang rokno Mizo rok sao, are Riyang tongwi nok tam khainai. Mizo wng thangdi. Mizo kok swrwngdi, Mizo hai khe khwnai radi. Mizo se mangnai norok. Boro Riyang ba Choronjoi Riyang ba boro Mizo gosi sinai ba. Aro Themrang Riyang kwrwi di ba aro khe ba. Da tikhlai tuak nang phaiya. Hongro, hongro hinwi tanglai kha taro phaidi. Thasa phaisidi hai se kalding. Na thas thangni ya khe chosol nai. Swprak lai khe oro phan paiya kharma phai khe. Khar pai oro tam khaikha, CPM rok 1997 ni simi Riyang rokno chobwi, are pinjra bising chob sibai kha hai se. O bwrwi charai charai phainai rok se, naiko naiko de, ai gan tong de kaisa, ha, madu naiko naiko de hwnwi. A bwrwi charai phainai rok se, 23 bochor age apsa kwlwi, tini kha aborok se Bru rok hojagri dance ri tongma khai se. Aro bongni kichu kwrwi kha atta seat bai se Tripura phirok phaio. Ulo se oro IPFT ni charai rok hoi hoi wnglai bongni youth IPFT rok. Te ekta seat bari rikha, noita seat mankha borok bai. Hwnkhe ba nwng Tipraland sannai nwng 20 ta seat o se nwng 20 ta bwchai maya. Nwng aro se BJP no khulumwi rang bai nwng somosto seat phalwi noita bai se nwng oro vote bwchao. Nwng no nirbachon age vote fail wng thangkha ble. Ar tini khai BJP ni bwswk 36 ta. Ar bongni atta, 36 ta, 31 ta seat tongkhe bini sorkar cholio, nini kwrwi phano choli tongkha ta. Abo member singwi chakri riwo. Ar member song tabuk sikrijagwi tongo. Miya bo member song sikrijago. Jodi agami din montri rod bodol wngkhai, NC member nao thakte pare hinwi sikrijagwi tongo. Montri mannan bagwi dorkar nangkhai NC member song. Proyojone borok BJP party o hapthana raji tongo. Nini IPFT ni phano lathi ri borok thangnai. Borok no desh narwknai. O borok rok tini montri wngna bagwino wanjwi ha paimaya ain tongo. TLR LR Act. Wanjwi chini borok ha paimaya mono ain desh ni. Kintu tini NC song montri chamani pore 33 poribar emon jaga kaham kaham no phalwi de wanjwi no phalwi mano norok hinwi permission rwi tini wanjwi rok bo chini jaga paina arambo khaikha. Mon bagwi chwng ma hwno 4.5 mala hai jaga o tini borok rok chini borok rok jaga twi nok tangwi norok tong tongo. Jodi NC member hai borok te 10 bochor khomota tongkhai, nini mo Jogobondhu theke arombo khai, 5 mile, 4.5 mile, 2.75 mile, 1.75 mile, kuno jaga bad tonglak, wanjwi phudu du pungthani oro wanjwi bwchajak, আমি তাদের বিরুদ্ধে বলছি না। আমাদের মন্ত্রীদের দোষ, আমাদের অধিকার সরকার কাইরা নিচে, a kokno se ang sao, onek wanjwi chongmano, Animesh বাবু বাঙালিদের বিরুদ্ধে বক্তৃতা করছেন, আমি বক্তৃতা করছি না বাঙালিদের বিরুদ্ধে। বাঙালি বাঙালির জায়গায় থাকবে, ট্রাইবেল ট্রাইবেলের জায়গায় থাকবে। Ani odhikar segwi nwng wanjwi raja chakhe ang nini birudde ma sanai? Nwng wanjwi bo nini odhikar ang segwi nahakhai Animesh বাবুকেও তো কেউ ছাড়বে না। Tini jokhon Mebar Jamatia dopha hamkrai montri, Tiprasa hamkrai montri, tini Mebar agugwi phaina kok tongmani. Ani Tiprasani rubber wanjwi jodi 100 taka ri paikhai, sorkar mono 250 taka dam ri chwng paigranai, tarpore Chin deso chwng phalnai hinkhe ang hwnkha Mebar no. Yes, Mebar nwng kam kaham khaikha. Kintu tini Mebar borok, Mebar ni kuno samung kwrwi, kuno samung nukya. Mebar boktita riphuru sao, jara tini YouTube o camera o jara ani joban bondi khai tongnai rok bisingtwi ang ani bondhu, my friend Mebar Jamatia no ang nono nojor dristi akorshon khai sao. Nini doptoro 275 jon chakridar bi bumung khuliya, bui sao bumung ta khudi. Bumung khuya khe ang tribal welfare montri no bwrwi phang de hwnnai. Ang ki bono buphang hwnde hwnnai, buphang Jamatia. Bini bumung Mebar Jamatia wngna ble. O Mebar Jamatia ni doptoro 275 jon borok chakri tlangjak kha. A chakri sabo tlang? Biplab Kumar Deb, Tripura ni Mukhyamantri, ar Tripura ni Chief Secretary sign khlai chakri ri bai jabo. Ulo Mebar no bui swngkha, "Dada, nini doptoro chakri tlangmani nwng le siya bwla?" "Ang mungsa siya bwla, buphuru tlango?" Boso ulo swngjak hai. O montri rok tini khomota kwrwi wngmani tangwi kwrwi wng. Chwng Tiprasa rok abono siya. Chwng NC Debbarma ebong IPFT no chwng age saka, 2018 Bidhan Sabha nirbachon ni age ei Robindra Debbarma achukjak, Bijoy Rangkhol, ang Animesh Debbarma NCD khlaio aphuru. Noi round NC Debbarma bai chwng meeting khaikha aphuru je BJP bai chwng alliance khainai, INPT, NCT, IPFT tin bodol chwng miliwi 20 ta o 20 ta ason chwng vote batai lainai, ebong tini jodi 20 ta ason chwng ancholik dol dokhol khaikhai BJP saichung sorkar chalok da mankhamu, mangla khamu, BJP phan gwnang phano a truck gari choita chakka, atta chakka o chakka thaibrwi le ani INPT ni wngkhamu. A chakka kwrwi khe tini BJP ni sorkar truck gari mal mangla khamu. Chwng NC ni saka mo hai sujuk bochoror por bochor tei phaiglak. Mo ekta swarno jug, chini bagwi birat ekta sujuk. Mo sujukno chwng bebohar ma khainai. BJP no chwng 24 ta, 25 ta asono kasui ma rwnai. Chwng ancholik dolni bangra kwrwi khe mo sorkar choliya khe chwng ma tongnai. NC Debbarma chini kok maniliya bwle. Bo thangwi chwng bai dam maya, BJP bai dam maya hwnwi chwngno koimani. Chwng BJP no onurudh khaikha Bijoy Rangkhol bai thangwi Jishnu Debbarma nogo. Je Jishnu babu, NC Debbarma sao je norok BJP rok bono dam riya, bono kisa dam rwui norok alochona khaidi. Bwswk borok chakri khainai, proshno khai Khowai sodoro Debbarma rok, Jamatia rok, ba chini jara Riyang tongnai rok, chwng jotojon chakri khlaio. Dhalai district o aswk borok chakri khaiya, abo ang sio hai. Norok Jogobondhu Para thangdi, nini Gandachara thangdi, Khowai ni mangno chakri khainai rok phaio, sodor chakri khainai phaio. Kintu sodor Khowai o ang khwnaya kho, Jogobondhu kamini kuno officer master Khowai ni school o chakri khaio ma ang le khwnaya kho. Sir khe khwnakha nwng, ang le khwnaya kho. Tar mane Khowai sodoro chakri bangkha, nong oro chakri kwrwi, nong oron borok tam khai cha, nong oron borok hoi chao, labour khai ma chao, sorogo yutbogwi ma chao, muya phal ma chao, bolongni boltani ma chao, tamo tamo rojgar tong bai. Rubber bagan chini borok kichu khaikha rubber bagan, rubber dam bo komiri ni khai. China o jokhon 250 taka, Indian currency bai 250 taka rubber dam, Tripura o aphuru 85 taka, 90 taka khlai di khai se. Tangli abo nok wansukda naikha. Karon wanjwi mohajon rok Agartala sohoro achugwi tongo. Rubber khaio nini borok, bangra kuku nini borok, rubber bwtwi thumna thangphuru, rubber bwtwi mokolo klai mokol nukya wngnai kwbangma borok ang sio Khowai o kwbangma borok tongo. Nini borok lebari khaio, rubber kaio, aichuk bwsai rubber thumwi wanjwi mohajon no phalo, wanjwi mohajon Agartala nachugwi tongo. Truck chukti, truck ki truck borok rubber sheet, nini JK Tyres, Punjab Tyres, MRF, bibhinno company no borok o rubber phalwi kuti kuti rang rojgar khai tongo. Khoroksa borok Biswanath Dev Agartala ni, bono ang swngo, "Apni koren ta ki?" Bo sao, "Ang sudu sara Tripura ni rubber thumwi Punjab Tyres, MRF Tyres no ang phalo, ebong ani bochoro minimum 5 theke 6 koti taka rojgar tongo." Sudu rubber becha kena khaiwi tini bini aswk rang hai. Abo saboni bagwi wng tong? Chini borok bagwi. Tini ang hwnna muchungo je mo rubber ni dam tangwi komi, sabo komi di. Tini bazaro piyaj ni dam bari phaio. 1 kg piyaj ni dam agi bwswk tongmani, 20 taka tongmani, 25 taka.